Şelâle. Meraba, dostlar, efirde Hit Parad programması ve men onıñ alıp barıcı Selma Smambet epiñizni büyük quvanç ile selâmlayım. Bu aftanı biz acayip icracı Emiliya Ablayevağa bağışlaymız. O sanağa nasıl peyda olğanı aqqında nevbetteki levhamıznı baqıñız. Tanıdıñız, resimdeki bu kiçkene Emiliya Ablayeva. Fotosuretlerden körüngeni kibi, o daa balalıqtan yırlamağa aves ete edi. Bu balalıqta doğğan aveslik onıñ yaşınen beraber öse edi. Büyük sanağa birinci adımlar. Eyecan qaplap ala. Eñ mürekkepi şunda ki, Emiliya vokalnen professional seviyede oğraşa. Ujgorodda halqara yarışında tek iştirak etmek onıñ içün büyük ğalebe sayıla. Öz sesi altında toqtamadan çalışmaq, onı mükemmelleştirmek Emiliyanıñ ömür maqsadıdır. Lâkin Emiliya estrada janrına da degerli emiyet bere. Bunıñ kibi 2005 senesi Emiliya Şarqiy bazarı yarışınıñ laureatı oldı. Onıñ professional ve şahsiy ömüri aqqında siz tek bizim programmalarımızdan degil de, Dialog gazetasında Hit paradnı beraber baqamız adlı rubrikada tanış ola bilirsiz. Emiliya Ablayeva sanağa birinci kere Yaqtırma, yürek adlı türkünen sanağa çıqtı ve o türkü tezden hitke çevirildi. Bugün bizde o türküni diñlemege imkânımız bar. Yaqtırma yürek, odna iz первых песен в новом облике, в новом образе. Презентация этой песни, премьера состоялась в 2005 году на праздновании Хыдырлеза. Я считаю, что, в принципе, эта песня очень понравилась зрителям. Я благодарна, потому что эта песня стала моей визитной карточкой. По этой песне меня стали узнавать. И, наверное, она является изюминкой в моем творчестве. Emile Ablayevanen yaqınca tanış olmağa isteseñiz, bir afta devamında programmalarımıznı qaçırmañız. Sizler ile studiyada Elmaz Mambet bulundı. Körüşmek üzre.